Hello, आप सभी को मेरा नमस्कार। और आप लोगों के पास मैं अब बोलना चाहता हूँ, साहिबोल में जो CRPF वगैरह ने, उन लोगों ने लड़की के ऊपर हाथ उठाया था, वो वीडियो आप लोगों को पहले दिखाऊंगा और देखने के बाद मैं उस बारे में चर्चा करता हूँ। पहले वो आप लोग वीडियो देखिए और तब मैं बताऊंगा आप लोगों को। Numei jong, ita amit a kap doh peh u he. Amit a kap doh peh u he. Mi a doi va, numei ho doi va kap u he. Kithampi diu he cho he. Pasal le pasal kitham diu he. Numei khat amit a kap ja peh u he. Ani a diu he. I kithampi diu he. Pasal sisen. Sala. आप लोगों ने वीडियो तो पूरा देख लिया होगा। ये जो यहाँ पर हमारा कुकी भाई लोग ने बोला था, लड़की को भी मार रहा है और हथियार वगैरह भी चला रहा है, बोल रहा है। सेंट्रल फोर्स लोग ऐसा क्यों कर रहा है ना? हम लोग कुकी के ऊपर ही क्यों आप लोग हाथ उठा रहा है? जब मेरा पाइबी लोग, मणिपुरी लोग, वो लोग करता था, आप लोग उसके ऊपर हाथ, कोई, किसी ने भी उन लोगों का हाथ नहीं उठाया। मगर जब हम लोग, साहिबोल में जब हमारा लड़की और भाई और बहनों ने, तुम लोगों को बोलना चाहता हूँ, सेंट्रल फोर्स लोग भी, अब आप लोग लड़की के ऊपर ऐसा हाथ मत उठाइए। अगर आप लोग प्यार से बातें करेंगे तो वो लोग भी प्यार से बातें करेंगे। आप लोग ऐसा फोर्स से बातें करेंगे तो ये कहाँ का अन्याय होगा ना? आप लोग, हमारा जो साहिबोल में जो लड़की लोग हैं, आप लोगों का कपड़ा भी फाड़ा और उन लोगों को भी मारा और एक को तो आँख भी फोड़ दिया आप लोगों ने। मैं यही बोलना चाहता हूँ, सेंटर से या स्टेट गवर्नमेंट से यही मेरा विनता है, आप लोगों को ये जल्दी से जल्दी कार्रवाई करिए और जो साहिबोल में हमारे माँ और हमारे बहनें लोग को ऐसा पिटाई कर रहा है, वो आप लोगों को थोड़ा देखना चाहिए ना। अगर वो ऐसा ही चलता रहा तो कब यहाँ पर पीस आएगा? अगर आप लोगों को पीस चाहिए तो आप लोग यहाँ पर पूरा आप लोगों को जाकर उन लोगों को बातचीत करना भी पड़ेगा। अगर ऐसा बातचीत नहीं करेगा तो तब तक यहाँ पर कोई भी समाधान नहीं होगा। मैं इसलिए ये बता रहा हूँ, मेरे यही विनता है आप लोगों को, जल्दी से जल्दी ये साहिबोल का जो अभी जल्दी से बंद करवाए। मैं ये आप लोगों को विनता है। आज के लिए इतना ही वीडियो करता हूँ। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो like, share, subscribe भी कर देना है। आपके लिए इतना ही। Tua ga sei chu imacha dang hipon. Tu chunga inu teu panlah dan hi ga ve leu chun, pon an ong umin, chuban le lainat ong umin na. Hitabanga hi Central Force ten eibol tauva eiho la bol thei imacha kinei lou, ahilou le chuho boina hung suhlhap thei jong i um lou hitam. Ti hi pon an umin na. Chuban le Central Force hon iti dan a numei chunga khut alha thei uvam chong hi hoitah a eihon, ipi ham, Twitter ho dung ahilou, hoilai lai dop thei thei in dom u tiuvin na. Ajeh chu, numei jong asangkhol nasan abo keu chuban le inu teu khat jong amit nasan akhet kei apiu hin na. Tabang ho chan dia eibol u hin. Hinla, tuchan a hin lamkai lang hon khatcha jong thu isei nai pouvin, chi igel a le pon an ong umin. Seilou ding kati in hinla, ka pon jal a kahin sei hin na. Amaho hi an ne lou tui don lou a hichan a hi panla u hitan. Apanlah na mo se hung hi khat di tijat ma um hin na. Ijole inu teuvin, ahin tin jou lou ni ni chu iboi diu hi hetsah hi. Tua ga kive le. Amahon kum thah jeng chang aman thei lou. Eiho nom tah langa kum thah iman u. Ale, mi tamtah in picnic che loi ahilou le concert bol loi um nalai uvin na. Lang thil hoi hepha lou a eihon. Langa hi nop peh leng ahilou le jukham sava leng itam nalai uvin. Chu nasan inu teu athoh nau nasan igel doh lou, idimset nalai uvin. Chu hi igel a le pon an ong umin na. Hijeh chun kasei nom chu imacha dang hipon. Tua inu teu asangkhol abo keh peh teu, chuban le ahilou le, amit chang asuh keh peh teu. Chu nasan hi, hita imo vet thei pouve na. Central Force ho achat val mong mong tauvin hijeh chun. Amaho ipi lo ham, ahilou le ipi ilo thei uvam. Amaho hi, kei lunggel hin na, kei lunggel kahin sei ding. Nute hon hin mol ho kitho lang ahilou le, ipi ham kitho kijep chimit le ka kiti. Ahi chu amahon meithal chu alha samsam lou ding hiuvin na. Numei chunga meithal hung lha ding ni, la meithal lha ho sese hung boi thotho ding hiuvin na. Kasei nom chu imacha dang hipon, amaho bou khut lha thei ham. Ama, nu hi jeh chun nute ho kei gel dan vei u hen lang ahilou le, lu po vei keh pi nalai lou kati hin na. Amahon taba, numei chunga hi taba, chon phalou ta, sangkholou abo keu ahilou le, ajep bong ajep ba la mi tamtah bi kisukha hong dimset a mu hitan na inute bong. Inute hichan a pan ala uva, pan la u hin na, amaho pachat lou thei hipouvin. Amaho jal a hi ichan ham khat vang hung kimachal inte ti hi kakinepna jong ahin, chuban le tua video ho hung viral ho tamtah hung hi, chong hi, nahon Twitter langa bol thei thei in bol u tiuvin, Twitter langa domlut thei thei domlut u tiuvin. Ajeh chu Central Force ho hi, amaho hi, inuteu chunga achon val nau hi, japi het in chuban le, Central langa ho het dingin, tahdoh ute ti chu, chomlam kimtah kasei nom hin tin na, kei jong, kapo nan hin, kapo nat khalval chu kei jong kabol thei lampi umpon na. Hijeh chun, kasei nom pen chu imacha dang hipon, tu hin inuteu ho hi, kithopina ngaicha jing ding hiuvin amaho dinga jong, henge, abol jong um mai thei u hi, kithopina GPay tam, number tamtah pi jong, athot jong um ding hin. Tu, cheho lang pang hin sumsel pou tin, itcha pou tin, inuteu a dingin, bol thei chan bol u tin, nge kithopi thei chan kithopi ute ti chu chomlam kimtah kahung sei in tin, ahijongle tuni a ding video chu, hichan hin chai kei, kasei khel, kasei val um a le kingaidam tiuvin, phat dang kit dan a video in kimuto khom kit taute.